Aallakaatitaq aallarnerparput takuarsi juullilersoq ilaqutariinnit ilaalluinnartoq Tikkili Kleist peqatigalugu appisimaartut. Igalaakkut ilummut itsuarluni ilaqutariit Kielsen Olsenikkut appisimaartut takuneqarsinnaavoq. Illumimi uani ilaqutariit tallimanik meeraallit nipilersornermik erinarsornermillu aallutaqarluartut najugaqarput. Ittortaasoq Angerla Kielsen Olsen imminut ima ilisaritippoq. Ja, uanga Angerla Kielsen Olsenimik ateqarpunga. 1976-imi Aasianni inunngorpunga, Kangaatsiamilu peroriartorlunga. Taava 2001-imi maani Qaqortumut nuuppunga. Tassa ukiut 21 sinnerlugit Qaqortormiuuvunga massakkut. Tallimanik meeraqarpunga nuliaqarlungalu. Niviarsiaannarnik meeraqarpunga. Angajoqqaavakka Iivalilu Otilialu. Soorlu Angerlap oqaatigigaa 2001-imi Qaqortumut nuulluni nuliassani Ilsi ornillugu. Ullumikkut tallimanik meeraqarput, Angerlap ilaqutariiussuseq pingaaruteqartoq oqaatigaa. Tassa ilaqutariiussutsit pingaaruteqassusaa uagut soorlu Kangaatsiami peroriartorninni taanna misigilluarnikooqaarpoq. Ingammik juulliinnaanngikkaluamik kisianni ukioq naallugu ilaqutariit ataatsimoorneq ikioqatigiinnerlu taanna sungiusimalluartorujussuuarput. Anaanama ilaqutaaninngaanniit taava ataatama aamma ilaqutaaninngaanniit. Taamaakkami aamma oqartarpunga assorujussuaq iluatsitsisimallunga maani Kujataani ilaqutartaannut. Tassami aamma taakkuugamik ilaqutariit ataatsimoortorujussuit. Amerlallutillu, amerlagaluarlutik kisianni aamma sukkulluunniit piareersimajuaannartut ittartut arlaannik pisoqassagaat. Taamaakkami juulleriartornerani tunngatillugu aamma nalliuttullu allat soorlu poorskikkut inuiattut ullorsiorfiit, ullukinnersiorfiit, tamakkua ataatsimoorfigalugit assorujussuaq atorluartarpagut. Nerrilluta ataatsimut, kaffisoqatigiilluta illaqattaarluta, oqaluttuaqattaarluta sorpassuusarpugut. Tassa aamma ilaqutariiullusi akkapaqarpusi. Tassalu Tikkili Kleisti. Qanoruna taanna oqaluttuassartalik? Suu. Tassa taanna meeqqatta mikigallaramilli akkapaartorlugulu, papaartorlugulu, angapaartorlugulu ilaasa pussipamillu taava aallaqqaataani taajortarlugu. Soorlu una aamma massakkut ittupanngorniartoq. Ittuusapa. Suu. Tassa aamma Tikkili akkapa. Ilaanni peroriartarakku Tikkili, Tikkili. Taava qiviartaramik suuit. Tassa akkapa aamma maani ataatsimooraangatta soorlu juullikkunni ukiutoqqakkunnilu. Ingammik ukiutoqqakkunni aamma kalattoorlutalu. Guitarerluta, nutsugiartulerluta, qanersoriartulerluta. Pisaratta nuannertartorujussuaq ataatsimooqatigisaratsigu. Taava juullikkunni tassa nalliuttuniluunniit ataatsimoornitsinni aamma tamakku atorluartarpugut nipilersuutit. Nuannertartorujussuuvoq maani ataatsimoorussutigalugit tamakku. 46-nik ukiulik Angerla nipilersornermik nuannarisaqarluarpoq. Tamanna qanga soqutigilersimaneraa aperaara. Eqqaamasarpara Aasiannillunga anaanakkumut tunigaanga pattagiaraannguaq imaattoq, AA-nik pingasunik batteriilertagaq. Elektroniskinnguaq. Tassanngaanniit aallartillunga eqqaamavara. Taava pattarujortarlunga taassuminnga. Tassa. Taanna aallarniutigivara pattagiaraannguaq. Taava aatagigaluara pattattarama tussiutinik. Ataatagigaluama ataataa. Kisianni taassuma assaa kippakuugamik. Aalisartuulluni, soorlumi una annaanikuusimagaa inussami ilaa. Kisianni tassa taamaakkaluartoq tussiutinik pattarujortarama taava sammerujortaramiuk ilinniartorujoorlunga. Kisianni tassa ajoraluartumik aamma toqu qimagutiarnikuuvoq. Taannartaa uggorilaartarpara immaqa massakkut tassa tussiutini imatut organistiugaluarpunga immaqa assut kia naluara. Kisianni tassa taakkua tunuliaqutigilluarpakka nipilersornerup tungaatigut. Angerla Kielsen Olsen taalliorneq erinniornerlu aallutarisarpaa. Siullerpaamik 1998-imi taalliorsimavoq. Tassa oqarsinnaavunga taamanikkut taalliara erinnera siullerpaarpaaq suliarivara naammassivara 1997-imi septembarip 28-ani. Taamanikkut guitarersinnaannginnamaluunniit tassami una pattagiaanni atortarluni taava kammalaatiga tassa guitarertuliullugu erinaa suliarivara. Tassa taanna soorunalimi asanninnersaarutaavoq massakkullu nuliani tunngasuulluni. Tassa 96-imi naapinnikuuara. Taava kisianni aatsaat kingornatigut naapeqqillugu 2001-imi. Angerla juullisiutinik aamma taalliortarpoq. Uanilu aallakaatitami akunniliutigisassavagut taalliai erinniaalu. Atagu akunniliussassarput siulleq nammineq taassavaa. Tassa taakkua taallat erinnat tulleriiaarlugit atugassagut uatsinnut ilaqutariinnut tunngasorujussuupput. Taamakkami aamma ilaqutariinnut allanut attuumassuteqartorujussuullutik misigisartakkagut assigiikkamik. Uku meeqqat peroriartornerani misigisartakkagut assigiinngitsut aallaavigalugit taalliaallutillu erinniaapput. Massakkut atussuarput ammartakkat. Tassa juulleriartornerani ilaqutariippassuit tamatta nalunngilluagarput ammartagaq. Tassa meeqqat aamma erinigalugu pisartagaat, ingammik soorlu ammaaffissanngorsimatillugu meeqqullaaralaaralaakkut suli siniffissaagaluartut itertarnerit tamakku assigiinngitsut eqqarsaatigalugit taanna taalla sanaanikuuarput. Massakkullu atussuarput ammartagaq. Ammartakkat nivingasumakku ammarnissaat qilanaarnaqaat. Qalipaatigissukkusanartut ammarnissaat qilanaarnaqaat. Juullimullu ullut kisittalerlugit ikiliartulersut ammagassagut. Ammartakkat nivingasumakku ammarnissaat qilanaarnaqaat. Aqagussaq erinigeqaara ammagassarmi sunaassava. Qalipaatigissukkusanartut ammarnissaat qilanaarnaqaat. Juullimullu ullut kisittalerlugit ikiliartulersut ammagassagut. Ammartakkat nivingasumakku ammarnissaat qilanaarnaqaat. Ammartakkat pilerinaavipput ammanissaq erininaqaaq. Qalipaatigissukkusanartut ammarnissaat qilanaarnaqaat. Juullimullu ullut kisittalerlugit ikiliartulersut ammagassagut. Ammartakkat nivingasumakku ammarnissaat qilanaarnaqaat. Ammartakkat Nivingasu-makku ammarnissai qilanaarnaqaat. Angerlakkut niviarsiaraatitillu illup iluani nipilersorneq erinarsornerlu ingerlattarpaat. Tamanna ataataasup ima eqqartorpaa. Ilumoorpoq meeqqat mikineranniilli angerlarsimaffitsinni erinarsorneq nipilersornerlu ulluinnarsiutigipajaartarpaat. Ini iluani imaluunniit angerlarsimaffitta iluani nipilersuutit piareeqqajuaannarput, guitarit pattagissat immiussiviit assigiinngitsullu. Kisianni tassa meeqqat ingammik ukua angajulliit ilinniartuullutik aallakaasaleriaramik assut ilaatigut maqaasinartarput. I am holding on for Christmas. I am longing to get back home. Tassa una sungiusimasaratsigu soorlu angajulliup sinittarfiup, sinittarfimmi uani erinarsorpaluttoq, sinittarfiup akiani pattappalaaq, erinarsorpalaaq, qamani immiusserpalaaq, ilaanni qamani elektriskinik ataasiakkaareerpaluttut. Tassa nuannertartorujussuuvoq sungiusimaannaratsigu imatut immaqa tusaanngitsutut misigilertarpugut ilaanni sungiusimangaaratsigu. Ataatsimuuleraangatta taamatut soorlu juullikkut nalliuttuniluunniit nuannertartorujussuuvoq imatut soorlu oqaannarsinnaallunga Vera, guitari tigoriarlugu erinarsoqatiginnga imaluunniit paniga Rainaluunniit angajullerluunniit Nuummiit massakkut. Tassa imatut nalinginnaasuuvoq. Aamma soorlu meeqqat mikigallarmatali arlaannik appeqqutikkaangatta siullermik aperisarnikuugaluarpakka peqataasinnaanersut. Taava massakkut tassa naatsorsuutigisinnaasarakkit aperissaarnikuuakkaluunniit inuttai peqataasinnaanersut soorlu appeqqussisoqaraangat taava angiinnartarpakka, angerlaaraangama taava meeqqat pisarpakka appilerpagut tassani. Taava tassa piareersaatit aallartittarput appinnissamut. Qujanartumik tassa tunuarsimaartuuneq ajoramik. Assut nuannertarpoq taamatut tigoriaannarnik avatangiiseqarluni. Ukua meeqqat tunuarsimaartuunnginnamik. Nipilersuut sunaluunniit tunuarsimaarfiginagu sungiusarlugu aallartittarpaat soorlu. Heidi massakkut nutsugia sungiusarlugu sungiusarujoorpaa. Heina qanoq angiaq. Sungiusarujoorpaa pattagiarlu. Una paniga Hilka immaqa tamangajassaq pinngilaat. Una trummillu qilaatillu aallartinnikuugaluaramiga unittooqqasoq massakkut. Neriuppunga aallarteqqikkumaartoq. Massakkullu atussuarput nissiaqqat, inuaqqat, mikisooqqat. Tassa aamma ilaatigut meeqqat alliartornerani nissiaqqat sakkugilluartaratsigit. Immaqaluunniit nissiaqqat ulapittarami aamma. Ilaatigut itilertarpugut ulappussimasut, poortukkami ilisisimasut, juulliaqqami itilissuugut orpilersorsimasut, arsartulersorsimasut. Atussuarput nissiaqqat, inuaqqat, mikisooqqat. Nissiaqqat, inuaqqat, mikisooqqat, aappalaartunik nasaleqaat, ho, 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 innaraangatta sumiluunniit angalaarlutik soorlu tukujunniarsariuaannartut, unnuakkut pequerniaannartut, ingasaariniakujuttuaannartut. Ataaseq, marluk, pingasut, sisamat, tallimat, nissiaqqat tallimat, boom. Juullimutullu tamerlajuinnartut, nissimaarsuup peqquai nissiaqqat, meeqqat naalattut naalanngitsut, eqqiasulaartut pikkorissullu, niviarsiaqqat Nissiaqqat inuaqqat mikisooqqat appalaartunik nasaleqaat, ho, ho, ho. Innaraangatta sumiluunniit angalaartut isertukujunniarsariuaannartut. Unnuakkut pequorniaannartut, qinngasaariniakujuttuaannartut. Nissiaqqat inuaqqat mikisooqqat appalaartunik nasaleqaat, ho, ho, ho. Innaraangatta sumiluunniit angalaartut isertukujunniarsariuaannartut. Unnuakkut pequorniaannartut, qinngasaariniakujuttuaannartut. Ataaseq, marluk, pingasut, sisamat, tallimat, nissiaqqat tallimat. Ilaqutariit Kielsen Olsenikkut juulli pingaartittarpaat. Ingammik eqqiuleratta nuliaralu tassa juulli pingaartittartorujussuuarput. Ingammik aamma ukua nalliuttut takkukkiartornerat, adventit siulliit aappaa tulliit pingajuit. Tamaasa meeqqanut sapinngisannguarput tamaat malunnartinniartarparput. Taavalu aamma ullorsiutit aallartikkaangata decembarip 24 tungaanut taakkua aamma atorluartarpagut. Tassa ukua meeqqat juulleriartornerani juullip sipaatsunnartua misigilluarnissaa taanna assorujussuaq pingaartittarparput. Angerla, oqaritta aqagu juulliaraq, taava susarpisi? Tassa juulliaqqap aqagukkaangat suliassat assigiinngitsut suliarineqartarput, ilaannikkut marlukasiulluta, qasuilluta, qasulluta. Aamma una pingaartittaratsigu pikisarneq juulleriartornerani. Taavalu suliassat assigiinngitsut soorlu aamma erinarsoqatigiinneq ilaasarpunga. Taavalu ila juulleriartornerani ingammik anisaqattaartorujussuanngortarpunga. Taava tassa nuliara qimaqattaarlugu pileraangama malunnartumik aamma nukissarujussuaq atorpasittarpaa. Kisianni tassa taamaakkaluartoq qujanartumik juulleriartornera taamatut atortarnera sungiusimavarput. Uatsinnut pingaaruteqartorujussuuvoq. Ingammik aamma meeqqatta juulliaqqamut ullaakkut iternissaa taanna assorujussuaq. Immaqami ilaqutariit tamaajutta assut utaqqisarparput. Ingammik meeqqat mikisuuneranni. Tassa ullaakkut meeqqat iterlutik inimut appakaannissaa taanna assorujussuaq uatsinnut tunissutit annerpaasarpoq. Meerannguit inimut appakaakkaangamik kiinannguit nuannaarpasillutik qaammarlutik appakaattarnerat tassa taakku puiugassaanajoorput. Tassa massakkut appissuarput juulliaqqap qullaava. Tassa tassani pineqarpoq, soorlu unnuk manna eqqaareeraanga, meeqqat ullaakkut juulliaqqamik appakaattarnerat inimut taanna puiugunaattorujussuaq taallanngortinnikuuara. Tassa taanna atussuarput juulliaqqap qullaava. Aamma puiunato. Juullimi orpiliaq manna takusarput. Meeqqani takuat angeqisooq. Avatangiisillu uummaralersuut. Erininarmi ammagassaqarmat. Meerannguit itereermata, naneruutit ikkitereermata, inimullu appakaatereermata, malugiuk pilluarnerit. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. Oqarsinnaagunarpugut Angerla Kielsen Olsen Qaqortumi erinarsornermik aallutalinnut siuarsaasuusoq. Tassami erinarsoqatigiit assigiinngitsut pingasut illoqarfimmi ingerlatarai. Tassaasut erinarsoqatigiit Saqqaarsik, Vilhelm Lyngep erinarsoqatigiivi, taavalu meeqqat erinarsoqatigiivi Pilutaq. Naak nuutsersornermik ilisimasaqarpallaanngikkaluarluni sungiusaasarpoq. Siullermik erinarsoqatigiinnut inuusuttuarallunga assut kajumittarnikuugaluarpunga kisianni tunuarsimaartuugama uanga taamanikkut imatut inunnut sassartorsiuineq ajorama ittuutulaarnerma taamani inuusunnerugallaama. Taava 2005-imi joqqooqaaq maani Qaqortumi angutit erinarsoqatigiinnut misileeqqaarpunga. Taava tassa qatituujorusuttarnikuugaluarama kisianni tassa taamanikkut sungiusaasutta qataannerup tullianiitippaa. Taava taamanikkulli qataannerup tullianiilerpunga. Kisianni 2013-imi sungiusaasuerukkatta angutit erinarsoqatigiit Saqqaarsik. Taava sungiusartartoqatimma kajumissaalerpunga qaa Angerla misiliiniarit. Taava ila uannut ajukkuttuugama aamma imatut arlaannik anneruniarneq ajorama. Taava tassa kajumissaalerpunga qaa misiliiniarit. Aamma sungiusaraangatta suna tamaat ilikkarusuttuusarakku qatituut tulliivi, qataannerup tulliivi, qataannerillu. Taava sungiusaraangatta tassa tamaasa ilinniaqqissaartarakku imatut nuutit atuanngikkaluarlugit kisianni nipit tusaallugit. Taava ilikkapallattarakku soorlu tussiutit sungiusakkagut, erinarsuutillugit sungiusakkagut. Tamaasa ilikkapallattarakkit, tamaasa malinnaaffigeqqinnaarlugit. Taava immaqa naluara taanna pissutaasimanerpoq erinarsoqatigiit tassa misileqqugaangat sungiusaasutut. Kisianni tassa aallaqqaammut eqqarsaqqaaraluarpoq uanga nuutsersorsinnaanngilanga. Taava kisianni eqqarsaatigilluariarakku pikkoriffik allat, soorlu immiussueqarpunga. Erinarsornermut tullernilersuisinnaavugut, sungiusarsimanngikkaluakkannulluunniit. Taava ajunngilaq misilissuunga. Taava tassa suli misiliivunga. Ukiut arfineq-samassaat massakkut sungiusaasuuvunga. Erinarsoqatigiinnilu ingerlataqarneq assigiinngitsunik pissarsiffiusartoq Angerlap oqaatigaa. Una ilaatigut nuutsersorsinnaannginnera aporfiginiarsarisaraluarpara uannut ajukkutiummertarlunga. Taamaallungami una taanna pissutigalugu aamma unинniarnikuugaluartunga sungiusaasutut. Kisianni tassa nuliaqarallartillunga tapersersuisumik tassa uteqqinnikuuvunga. Tassa soorlu oqareerneratut, ilaanni ulapippallaaleriarlunga, nuannaarpallaarnanga immaqa kiinerippallaarnani anigaangama taava erinarsoqattaarsimalluta angerlaagama tassa uanga malugineq ajorakku. Kisianni tassa ilaquttama taanna malugilluartarsimavoq. Aamma ilumoorami erinarsornerup nukinnik aallerfiusartoq. Ingammik aamma erinarsoqatigiinniikkaanni ikinngutut nalunngisallit ataatsimooqatigalugit sungiusaqatigalugit. Ila aamma erinarsornerinnaaneq ajorami. Taava aamma allanik immersortinfiusarami illaqattaarnerni oqaluttuaqattaarnerni allanillu. Kisianni tassa juulleriartornerani sungiusagassat assigiinngitsut piareersaatigineqartartut eqqarsaatigalugu pingaaruteqartartorujussuusarpoq. Erinarsoqatigiit piareersimanissaat. Ingammik aamma taakkua akiorissut, tulleriiaartut taakkua piareersarluarnissaat ukua pingaaruteqartorujussuupput, tassa taanna immaqa uanga imatut eqqarsartarpunga, tassa tassani misilitsittarpugut annertuumik erinarsoqatigiit. Taava una juullimi taanna qaangiukkaangat soorlu tuallalluta, tassa qaangiuppoq. Taanna misigissutsit soorlu tamakkua assigiinngitsut naammassisaqarsimasutut misigisimanerit assorujussuaq aamma tamakkuninnga soqutigisaqartuulluni suliaqarsimalluni. Erinarsoqatigiinniluunniit ilaagaanni naammassisaqarsimasutunut misigisimaneq nuannertorujussuusartoq. Imaaginnarneq ajorami soorlu erinarsuarli naammassigaanni taava angerlaarani. Ila kisianni aamma kinguneqartarami nunaqqatigiit iluanni qujaniartut, nuannaartut, pilluaqqusisut. Tassa tamakkua nuannernerpaasarput. Angerla Kielsen Olsenip nuliata Elsip Angerla pillugu ima oqarpoq. Tannginnaq tulluusimaaqaaq. Meeqqassinnut aamma tamanna ingerlaqqippoq. Illimmi? Uanga tusarnaartuuvunga. Aamma arlaatigut imaattoq tusanngigaangakku oqarfigisarpara. Tusannginartarami? Ilaatigut. Ilaannikkut. Soorlu qanoq ikkaangat? Nipini imaattuleraangani. Qanittuunerpoq. Pinnguarileraangat immaqa. Aamma ilaanni assileertarami. Anisaqattaartuuvoq. Tassami erinarsoqatigiit arlallit. Ja. Ulapeqaaq. Ulapittaqaaq. Aamma ajorinngeqaara. Imaattoq uninniarsimaaraluarama oqarfigaakka unissanngilatsit imaattoq. Iseqqikkaangakku kiina allaanngilaq sunarujorujussuaq imaattoq susimasoq. Iluaqutigisarpaat. Tassa taamatut sungiusaasuunini inuunermini assut nuannersumik takutittarpaa ajunngitsumik ingerlasoq. Ja, ilaanni isumalungiattarlunilu taava angerlartarpoq sunarujorujussuaq katassimasoq. Kiinagittorujussuulluni. Ilaatigut juulleriartornerani inuppassuusugut ilaatigut maqaasisaqartarpugut aammalu imaattarluta, ilaquttat ikinngutit allalluunniit juullikkunnut ajorsinnaanngisagut eqqarsaatitsinniittarput. Taamaattumillu aamma ilaqutariit ataatsimoorfinnut pingaartittakkagut, ilaatigut najorsinnaaneq ajoratsigit. Taamaattumik aamma uagullu aamma sinerissami ilaqutaqaratta Danmarkimilu assigiinngitsunilu. Taava una taallannguaq ilaquttagut tassa taanna taakkununnga tunngatillugu taalliarinikuuara. Massakkut atussuarput ilaquttagut. Anaana, ataata, ningiu, ittu, qatanngutit, ikinngutit, nunaqqatinnguagullu. Ilaquttagut. Ungasissumiittusi. Eqqaamavatsigimmi. Sumiikkaluartusi. Qatanngutitta. eqqaamavagut aamma. Najortigisimassagut. Tumigut matorneqartut puigussanngilagut. Tammavissanngilagut-mi. Aanngavissanngilaq. Naneruut tikitsigu. Assassagut eqqaaniarlugit. Takusinnaanngisagummi. Juullimi qanillilermat eqqaamagaakkagut. Sarsuajuartuarput. Nuanningaartut tullugu. Qatanngutit ikinngutit. Ilaquttat nalunngisallu. Eqqaamavagut aamma. Najortigisimassagut. Eqqaamavagut aamma. Najortigisimassagut. Angerla Kielsen Olsenikkut nipilersornermik erinarsornermillu soqutigisaqarluartuugamik Angerlap panini Heidi meeqqat erinarsoqatigiivini pilutami erinarsornermik pikkorissaaqatigisarpaa. Tassaana meeqqat erinarsoqatigiit corona sioqqullugu ingerlanikuugami. Taava ingerlalluartorujussuanngornikuugaluarami assut. Taava uanga ulapittarnermut sungiusaasussarsiuinnikuugaluarakkit. Taava kisianni qujanartumik Heidi ilaseriarmanga meeqqat erinarsoqatigiit aallartisaqqinniarlunga taava aallaqqaammut nangaagaluariarlunga aamma makkua soorlu uteriisertuugami imatut angorusutartut angunngikkaagamikku uteriisertarami. Tassa qujanartumik meeqqat erinarsoqatigiit aallarteqqinnikuugagut. Tassa sapinngisannguarput tamaat sungiusassavagut. Massakkut juulleriartornerani juulli ungasikkunnaartut aatsaat aallartikkatsigit. Immaqa pingasoriarluta tusarnaartitsereerput ilaa. Tassa aappaagumut qanoruna, pilersaaruteqarpugut, sungiusarneqassanersut. Aamma meeqqat erinarsoqatigiit qilaataateqarami nammineq. 15-iunnguatsiarput pigivagut. Assorujussuaq qilanaarnarpoq, sungiusagassagut assigiinngitsut. Aamma soorlu juulleriartornerani imaluunniit nalliuttunik erinarsoqatigiinnik ulapingaatsiarnikuulluni taava ukiortaami qasuersaalaariarluni taava aallarteqqilluni nuannertartorujussuuvoq sungiusagassat nutaat. Aasariartorneranut nunaqqatitta nutaarsiassaannik arlaannik sungiusaanerit aallartittarput. Tassa meeqqat erinarsoqatigiit aallarteqqinnerani pissutigaarput, una kujataamioqatigiit erinarsoqatigiit maani Kujataani naapisimaarnerani eqqartorneqarnikuugami sooruna erinarsoqatigiinnut ilaasortaasut inuusuttunut takkuttoqarpiarneq ajortut. Taavalu ilaa utoqqaliartorlutik amerlasuut. Taava eqqartorlutigu ilaa, taava taamaaginnassappat erinarsoqatigiit Kujataani ukiut tallimat qulit qaangiuppata qanoq inissisimassappat. Taava taanna eqqarsaatigeriartigu tassa soorunalimi arlaatigut sunniartariaqarpugut. Taava tassa meeqqat aallartiffiginissaat pingaaruteqartorujussuusoq tassani nalunngilara. Pissutigalugu massakkut ila inuusuut unammilligassanik ulikkaaratta soorlu mobilit allarpassuillu, timersuuterpassuit aamma unammilligassarpassuugamik. Kisianni ila inuiaqatigiinnikkut qanoq sunnerniassarissagigut. Tassa taakkuusariaqarpoq meeqqat aallartiffiginissaat. Soorlu ukiunut qulinut 15-inut siumut qiviassagutta. Tassa taakkuusussaapput ingerlaqqittussat, erinarsorneq misilittagaqarfigilersimassagaa, erinarsornerup nuannissusaa misigisimassagaat. Aamma ila qangatut meeqqat atuarfianni imatut erinarsorneq atugaasorsuujunnaarnikuugami. Uagut soorlu meeraanitsinni meeqqat atuarfianni erinarsortartorujussuuvoq uagut. Ullaakkullu. Taava aamma juulleriartornerani. Angerla nunaqqatiminit nukissanik tunineqartarpoq. Tamakkua inuit ataasiakkaat qujaniartartut assorujussuaq nuannertarput. Tassa taakkuusarput qiimmassaataasartut assut. Imatut annerusumik akissarsiassamik pinngikkaluarluni kisianni tassa inoqatinik qujaniarfigitittarneq assorujussuaq nuannarisariga. Nuannertarpoq taamatut nammineq soqutigisaq aallaavigalugu suliaqarnermi, nuannarisallit aallaavigalugu suliaqarnermi. Kinguneri takkussuutileraangamik assorujussuaq nuannertarpoq. Ingammik aamma ukua soorlu meeqqat erinarsoqatigiit eqqarsaatigaanni angajoqqaarpassuit ittukkut ningiukkut tusarnaariakaagaangamik nuannertartorujussuupput. Ukua aamma erinarsoqatigiit soorlu Vilhelm Lynge erinarsoqatigiit taavalu Saqqarsikkut eqqarsaatigalugit nuannertarpoq aamma suleqatikkuminartarnermut. Nunaqqatigiinni arlaannik aaqqissuussanut akuutikkuminartorujussuusarpoq imaluunniit piumassuseqartorujussuusarpoq, taamaakkami imatut annerusumik suliarujussuartut isigineq ajorpara. Kisianni tassa taamatut soorlu piareersarsimalluni, sungiusarsimalluni, nunaqqatit nuannaartinnerit taakku nuannertuaannarput. Juulleriartornerani aamma ilaalluartartoq orpinnguarput, illoqarfiup qeqqani taavalu aamma juullikkunni maani angerlarsimaffippassuarnilumi allani nuannaarutaasartoq orpik, aamma pinngitsoorusussimanngilara taalliarissallugu, tassami aamma takusinnaasarakkit meerarpassuarnik aammalu ilaqutariinnik qanoq nuannaarutaatiginersoq. Massakkut atussuarput orpik kusanartoq. Uangaana orpik kusanartoq. Tipigittuaannartuullunga. Qalipaatigilluartaqaanga. Uummarittuaannartuullunga. Pinnersarunga tunissavatit asasaarpatit. Oqaluttuutissavakka uanga. Juullimi ileqqunangeqqitassanngorlugit. Oqaluttuutissavakka uanga. Oqaluttuutissavakka uanga. Aqqusaarneqartuartaqaanga. Ikkumajuaannartuugama. Assilineqartuartaqaanga. Nuannaarutajuarlunga. Pinnersarunga tunissavakkit puigunaatsumi. Eqqaamasartuaannagassannit. Imerterunga Nerisassat juullikkunni pingaartinneqartaqaat. Nerisaqarnermilu sapigaqalersimagaanni aamma immikkuullarittarpoq. Angerla Kielsen Olsenip qajuusat nalinginnaasut sapilersimavai. Glutenfriinillu suliaqartarnertik ima eqqartorpaa. Tassa aamma inuunerup ilaani aqqusaagassarisimagakku, uanga aamma inuk nerisassanik nuannarisaqartuugama. Suna tamaat nerisinnaagakku. Kisianni ila tassa ajoraluartumik aamma gluteni imatut sapilernikuuara taamaakkami aamma pisiniarfimmi qinigassat killeqartorujussuunerit pissutigalugu aallaqqaammut, soorunalimi sungiunniarnissaa taanna ilungersunarnikuuvoq kisianni qujanartumik massakkut ilikkariartorpagut nerisassat soorlu allaat anaanaga Sakera nerisassiortarpoq glutenfriinik massakkut, laktosefriinik. Nuliara massakkut soorlu aamma kageeraliai glutenfri. Soorlu kaffilleraat massakkut glutenfriiginnangajaavinnik suliaqartalernikuuvoq qujanartumik. Tassa illigukkaangama oqalaaginnartarpunga, illigisara taalaaginnartarpara. Nuliaginnermik ajornaqaaq. Suu, tassa juulleriartornerani tunngatillugu aamma nuliama pingaartittaramigit mamartutugassat. Ukua meeqqat mikineraniilli soorlu flødeboller, skumduusit assigiinngitsullu mamartut suliarisarpaat. Qanittumi aasiit panimmi pivaatigut flødebollerioqqissannginnassi. Kisianni tassa piareersaatinik aasiit aallartilerput. Nerisassat tikeqqeriaratsigit. Juullikkunni tassa nerisassat pingaartinneqangaatsiartarput. Suu. Suut ilissi ilaqutariinnissinni nerisarpisi? Tassa pingaartittartorujussuuara uanga nerisassat mamarisagut imaluunniit oqarluaannarani ulluinnarni nerineq ajukkagut nerinissaat. Soorlu juulleriartornerani makkuunerusarput aqissit ingakkusiatat, appat ingakkusiatat, ukallit ingakkusiatat, savat, tuttut, suut taasinnaavagut. Tassa tamakkuunerusarput soorlu ulluinnarni imatut nerisartagarinngisagut. Taava ukiup naajartornerani aalisagaanerusarput soorlu kapisillit, eqallut, kravikkat, seernarsakkat, qanoruna, fiskesuppit assigiinngitsullu. Taakkuunerusarput. Tassa pingaartittartorujussuuarput juulleriartornissaanut, juullernissaanut, siusinaarlutik katersisarpugut tamakkuninnga mamartutuutissatsinnik juullilernerani. Ammartagaq naak nissimaaq KNR TV-kkut 2021-mi aallakaatinneqarmat Angerla Paninilu Heine peqataapput. Heine Kielsen Olsen peqataanermini pissarsiaqarluarsimavoq. Siullermik aperigamik ingerlaannaq angerpakka. Siullermik misilippara isiginnaartitsillutik. Nanortalimmi Narsamilu Qaqortumillu. Taava isiginnaartitsereeratta ataataanngikkunnikkut oqarami ammartagaleerusullutik. Taava ilaaffigivakka. Torpassuarnik peqartarami. Heinap ammartakkami peqataanermini nunatsinni angalanerit arlallit angallavigai. Qaqortoq. Tatsiaq ataa, Qanisartuut, Nuuk, Sisimiut, Ilulissat, Uummannaq. Taakkunaniipput Uummannamut siullermeerluni qimusserpunga. Qimusseratta ilaa nuanneq. Uggornalaaginnarami sikuani, immaqa sikuani qimussinnginnatta. Heinap ammartakkami peqataanermini meerarpassuarnit ilisarineqartalerpoq. Meeqqat atuarfianni atuarallarama, atuariaraangama tamatigut meerarpassuit aggertarput. Nisse Olsen, tammarsinnaavit, tammalaarit. Taava oqarfigisarpakka massakkut tammarsinnaananga. Tingilingiling, tingilingiling, nissimaat nuliat kangimik ilittooqaat, silarsuaq tamaviaat apillerlugu, uffalu saniani nissimaarsuaq, pinnguaaliorluni ilungersoqaat. Naggataatigut ilaqutariit Kielsen Olsenikkunnut apeqqutigaara siunissami illuminni nipilersualaarneq suli ingerlaarujuussanersoq. Tassa siunissaq eqqarsaatigalugu neriuppunga, soorlu massakkut nutsungiartartumik ineriartortoqarpoq, angiartartumik ineriartortoqarpoq. Angajulleq nipilersukkamik saqqummersitsisiornikuuvoq, Paniga massakkut Nuummiittoq. Nuummi ilinniartoq massakkut maani ikkami juullisioriarluni. Aappaat malissuaq angusinngitsumi. Taassuma aamma nipilersuutit tamangajaasa nalunngilaat, bassit, trummit, guitarit, erinarsornerit. Tassa neriuppunga siunissaq eqqarsaatigalugu takorloortarpara ilaqutariilluta nammineq sanaatsinnut, nammineq suliatsinnut taakkuulluta saqqummersitsisimanissarput, nipilersoqatigiittalersimanissarput. Suu. Tassa taamatut takorloorpara. Ja. Hey! Tujuunnguaq, erinarsoqataavit? Ilaqutariit Kielsen Olsenikkunnut pulaarsinnaagatta qujavugut. Naggataarutissartik Angerlap ima oqaatigaa. Aamma tassa juullilernerani, juullip tunngavia, Annaassunnguup, Jiisusinnguup inunngorfiat pingaaruteqarpoq kikkunnut tamanut oqariartuutiginissaa, tassaagamimi taanna pineqartoq juulliaqqami, Annaassunnguup inunngorfia. Taassuma puiunnginnissaa meeqqanut oqaluttuarissallugu. Taamaakkami aamma tassa taalliannut ilaatikkussimavara Jiisusinnguup inuuffia. Massakkut atussavarput. Ullumi pigivarput ulloq Jiisusinnguup inuuffia. Pillutami tamani inuusimagami. Inuillu ikiorlugit. Orpiliaq kusanartoq isigalugu. Qamanera ersarissoq pinnigaaqisoq. Aavaleqqutillutik pigissut pigisai. Juullimi kusannatapput pinningaarlutik. Pisussut tassa Guutip tunniussaa. Orpiliaq kusanaqisoq. Nuannilu ulloriaq ikkusimavoq. Aqqutissiuussisuunngaami. Aappaalugu qaamanera ersarissoq pinningaaqisoq. Aavaleqqutillutik pigissut pigisai. Juullimi kusannatapput pinningaarlutik. Pisussut tassa Guutip tunniussai. Orpiliaq kusanaaqisoq. Tuanilu ulloriaq ikkusimavoq. Aqqutissiuussisut.